Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito hormati Bapak Wali Nagari Pasirlawek yang tidak asing lagi bagi kito basamo. Salanjutnyo yang kito hormati Wali Korong se-Nagari Pasirlawek. Salanjutnyo yang kami hormati Bapak Ketua Kerapatan Adat Nagari Pasirlawek. Salanjutnyo yang kita hormati para pengurus pembangunan Masjid Nurul Falah, Pasirlawek, Palupuah, Kabupaten Agam. Khusus dan istimewa kapado adik-adik kami dari Unan Padang, yang insya Allah 2 hari lagi akan meninggalkan Nagari Pasirlawek. Dan juo selamat datang kapado adik-adik dari Universitas Muhammadiyah Sumatera Barat yang alhamdulillah baru hadir. Berarti ceritanya orang Pasirlawek dibanjiri mahasiswa. Baru se ka pai mahasiswa Unan, datang mahasiswa Muhammadiyah. Baa urang Pasirlawek, lai sanang ati awak? Tu baduo, lai sanang ati? Awak lo di aia. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat, sabananyo Bapak Ibu, ambo sangat bangga diundang oleh Bapak Wali Nagari. Sabananyo Bapak Ibu, ambo juo urang Agam, Bapak Ibu. Ambo urang Kabupaten Agam juo. Kampuang ambo di Tiku, di Pasa Tiku tu, Bunda, di Manggopoh nyo, di Lubuk Basuang. Dan tinggal ambo di Kota Pariaman. Jadi baik, malam ini mari semua kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bersalawat kepada arwah junjungan kita, yakninya Nabi Besar Mustafa Muhammad. Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah mungkin kita cukupkan sedemikian saja. Janji lah kito arek, Bapak Ibu, padang lah kito ukua. Malam kini kito sambuik tahun baru Hijriah 1442 setelah kita tinggalkan. Hari ini hari yang ke-10, 1443. Artinya apa? Dengan momen hijrah ini, sebenarnya urang Pasirlawek ko, Pak Wali, alah baik. Tetapi kita harus meningkatkan hijrah lagi kepada yang lebih baik. Kenapa? Kalau ambo caliak, Nyiak Wali, yo, urang Pasirlawek ko, Pak Wali, ndak ka lamo gai iduik lai, Pak Wali. Maaf, Ibu-ibu, walaupun adiak-adiak ambo nan muda-muda, generasi muda pun samo sakali, ndak lamo kito iduik di atas dunia. Di dunia ini jatah kito, Pak, paliang lamo 8, 9, 100 tahun. Mak, bara umua Mak kini? 23 lah. Alah tuo, Oke, karena kita tidak lama lagi di dunia, Bapak Ibu, mari seluruh masyarakat Pasia Laweh yang hadir, baik pemuda, niniak mamaknya, generasi mudanya, siapapun Anda, mari dengan momen tahun baru Hijriah ini, kita siapkan diri untuk pulang kampung. Kampuang kito bukan di Agam, Pak. Kampuang kito bukan di Sumatera Barat. Kampuang kito bukan di Indonesia. Kito bukan di dunia ini kampuang. Kampuang kito tak lain tak bukan, yaitunyo di akhirat. Lai picayo awak? Lai picayo awak? Nah, jadi dengan kito ka berpulang ka rahmatullah, atau kalau kito ka mati, kalau bahaso Piaman, ka mati lai, Pak. Ndak ado ge apak nan ka lamo ge umua doh. Ah, bantuak e, ah. Kok lain apak baumua 100 tahun, kini lah pakai 60-an. Cubolah adiak-adiak generasi muda nan pandai baituang. Umua awak misalnyo 100 tahun, lah pakai 60-an, bara tingga lai? 10 lah. 40, oke, 40 kita manajemen dengan baik. Tahun, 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 39 tahun dari 40-an, bara tingga lai dunsanak? Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan. Minggu, minggu, 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu. Hari, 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 6 hari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sajam. Nik, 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 59 minik, bara tingga lai? Saminik. Tiak, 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 59 datiak, bara tingga lai? Ye, sadatiak ka pai dunsanak ambo, sadatiak ka pulang, Allah tak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, narako tantangan Pak. Jan cubo-cubo urang mati, awak mati lah, Pak. Kini kan banyak ko inyo wali. Siapa nan master ni? Sakadang tu masih ni, tapi payah nak wali. Tolong setel je lah. Nyo lai mic e gadang tapi ndak dareh. Iyo, Pak. Kalau payah bajalan suaro ndak rancak bunyi. Tambah kurangan pasal tek naiakan treble, tambah volume, rancak. Kalau tadi adiak anu tadi, dia tahu sih kok ndak tarang mic e. Ah, kalau lai pandai tu. Putar ka suok, putar jan ka kida. Eh, kida tambah habih, ya. Ah, tambah juo. Ah, kan lai pandai tu. Ah, tadi mangambek je. Sarancak tu bagus. Dapat kalabiah. Maka dia kecil, pandai labiah lah tu. Urang yang seketek dia dulu. Dia beli itu namanya dia. Duduak ai mano lagi sudah. Kurang, kurang. Ah, pas, pas. Ah, jadi urang ini. Pas. Baik, kita jalankan, Bu. Kita jalan. Ah, kita lanjutkan. Kini kajian kita apa? Siapkan diri untuk mati. Jan cubo-cubo mati sumbarangan, Pak. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, baco Yasin indak, salawat indak, ado mati, min. Halo, baso, baso pakai min, Pak. Lo manga-manga, itu lah mati, min. Urang babaso ko, bado kalau tibo awak, "Eh, tuanku tibo, minumlah tuanku, aia min nan ado jo." Baa Pak Wali, aia min, aia min malah diminum, aia min tu jo. Baitu ketua, bahaso kami baso pakai min. Min tu sajo, aia sajo, aia min, aia min ka diminum. Antah, ha, tu karajo. Urang lubuk basong namonyo. Oke, Bapak Ibu. Jangan ini sampai terjadi. Kita telah hijrah, kita pindah ke tahun baru Masehi 1443. tu tahun dunsanak, bakurang umua awak. Tahun batambah satahun, umua awak kurang. Tahun 44 nanti kurang lagi satahun lai. Kalau bakurang umua awak, tahun batambah, umua bakurang, apo yang harus kito bawa ka akhirat? Kalau untuak kito tinggalkan sudah selesai, rumah sudah, baminantu alhamdulillah alah, oto mewah alhamdulillah alah ado. Alai tu, nan alun ado lai, nan ka dibawo mati. Kiro rumah kito tinggalkan. Ya ayyuhallazina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wahai orang-orang pasialeh, jangan engkau taambek ka Tuhan, jangan engkau tertutup kepada Allah gara-gara hartamu, gara-gara anakmu, gara-gara pangkat dan jabatanmu. Ulaika humul khasirun. Inilah orang-orang yang paling rugi di atas dunia. Maaf sanak, dek karano mancari dunia, ndak takana ka musajik lai. Ambo deteksi dek Pak Wali tadi, Nyiak Wali, nan paliang rami musajik ko sajak ado baru kini baru. Mungkin ko dek anak KKN tigo nanti ko. Kalau ndak ado anak KKN pangurus sudah turun ka rami lai. Tapi mudah-mudahan untuk selanjutnya tetap ramai. Amin ya rabbal. Ah, kita masuk dalam tema kita. Apa tema kita? Waduh, tema itu sudah ya. Tak ada. Tema apa, Bapak Ibu? Mari, dengan tahun Hijriah ini, mari kita tingkatkan iman dan kita tingkatkan takwa kita dalam rangka mempersiapkan diri untuk inna lillahi wa inna ilaihi. Ado ndak urang siko nan indak ka mati? Cubolah manunjuak ka surang sajo. Ado urang nan indak ka mati tu sanak? Oi, ado urang nan indak ka mati? Iyo lai ka mati awak sadonyo. Iyo lai ka mati awak sadonyo. Sia dulu? Ah, jan mangurus dulu, Pak. Anak ko ketek-ketek dulu, Pak. Kok sia-sia juo nan ka dulu, ndak masalah doh, Pak. Sia nan ka mati bisuak, nan ka mati lusa, nan ka mati taun ka tibo, bulan ka tibo, ndak masalah. Yang penting itu apa? Siapkan dirimu untuk menghadap Tuhan. Janji, Pak, kalau ka kantua wali nagari, apo paliang ditanyo, KK, tu tanyo. KK, suntik mah tanyo urang tu ni. Wahai saudara Pasirangeh, kalau ka basuntik, sarahan je ka inyiak wali basuntik lah. Warga Pasirangeh 2000 urang, ah, suntik je Pak Wali ko 2000 kali lah. Yo, tangguang jawab je lah. Kek paha we lah, masa tu tak ada. Seluruh urang Kabupaten Agam ko, Pak Wali tu mamaklumkan ko, Pak Wali. Sukunyo Sikumbang. Kalau ambo suku ambo Koto, suku nan paliang maha di Indonesia, Koto, Pak. Pejabat presiden paliang lamo 32 tahun manjabat Indonesia, atu presidennya suku Koto. Sia presiden paliang lamo dek Ibu manjabat di Indonesia ko? Ah, kalau Soeharto kan, namonyo kan Tun Suar tu, Pak. Suar namonyo tu kan. P suku Koto, ah, Suharto jadi. Itu dah. Sana mah terus tu banyak Kotonyo ni. Ah, itu model tu lah. Ah, ni wak Koto ko hebat-hebat, Bapak Ibu. Lah, urang dia. Jadi, persiapan diri untuk pulang itu apa? Kalau bahaso Minangnyo tu, Pak, kalau pulang kampuang itu bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Tu adaik Minang tu, Pak. Awak bajalan ado buah batih awak. Awak malenggang ado buah tangan awak. Awak ka pulang ka akhirat, apo nan ka dibawo? Kalau pulang dari Medan, apo biaso dibawo juo? Salah. Pulang di Pakanbaru, a dibawo? Aneh. Pulang dari Jakarta, a dibawo? Betul. Pulang dari Padang, a dibawo? Itu urang pulang di dunia ka akhirat, a dibawo? Lambang apo? Sia-sia. indak putuih. Salabiah putuih, sumbayang putuih. Awak biasonyo sumbayang, tu mati, bisa jo sumbayang lai. Awak biasonyo baco Quran, tu mati, bisa jo baco Quran lai. Awak biasonyo salawat Nabi, tu mati, bisa jo salawat Nabi lai. Awak mati, anak awak ado saliah, lai bisa jo badoa awak. Awak maningga, kironyo awak ado sadakah jariah, lai mangalir ka awak. Awak maningga dunia, ilmu ado ditinggaan, batua ibu dosen tadi, ya. Ndak bu dosen, tamasuak guru mangaji Quran. Alif duo dia, dek duo lima, awak duo lima, maun. Jim duo dia, dek duo lima, awak jim duo lima, panjun. Jin Tanjung ado. Jin Tanjung. Walaupun alif itu juga lebar, tapi ini manfaat. Walaupun A, B, C, D yang ditunjukkan kesatuan, tapi itu manfaat. Selama ilmu yang bermanfaat itu dimanfaatkan oleh orang yang kita ajari, insya Allah pahalanya mengalir. Nah, bapak-bapak, ibu, kalau iko lai ado, kalau ndak ado, Pak, sadakah jariah ndak ado. Jadi guru maaja nan elok ndak lo ado. Anak yang saliah ndak lo ado. Awak mati. Tibo dalam kubua, Pak, nan ditanyo ndak suntik vaksin tu doh. Kalau naiak pesawat, Pak, ka Jakarta, mana vaksinnya? Kalau naiak bus awak ka Jakarta, ka manyeberang awak tanyo vaksin, tanyo KTP. Kalau dalam kubua, itu ditanyo tu. Bilo mati tadi, ma vaksin? Ndak paralu bawa vaksin kalau kubua lagi. Yang ditanyokan bapak-bapak ibu bukan KTP, bukan suku koto, bukan di ma tingga, bukan bara anak, bukan di ma bara umua. Nah, itu yang ditanyokan, ma rabbuka. Amak lah 60 tahun iduik lah, pernah urang batanyo, "Ma rabbuka?" ka Mak? Pikia-pikia lah, Mak. Lah salamo ko iduik urang tu, urang batanyo itu lai dunsanak. Ndak ado jo tanyo, "Ma rabbuka?" ka awak, lah bara lamo awak iduik, lah 70, lah 60, ndak ado itu. Tapi dalam kubua, Pak, yang salamo ko alun pernah ditanyokan, itu yang ditanyo nanti, "Ma rabbuka?" Ndak ado kawan, Pak. Kalau ado, ambo di sampiang Mak, bisa ambo tunjuakan. Saba, Mak, den manjawab camo kan. Tapi ambo kalau amak mati, amak den masuak dalam kubua, ndak. Ado salamo ko urang mati dikawanan dek urang dalam kubua. Sasayang-sayangnyo bini awak, sasayang-sayangnyo anak awak, sasayang-sayangnyo kekasih awak. Nan ma nan sayang kekasih awak ka awak pado bini awak? Ah, bodoh-bodoh galak. Sayang kekasih awak, eh. Kalau bini awak telepon, "Ah, di ma kini?" "Ah, capeklah, bilo tibo rumah." Kalau kekasih kan, "Halo, say, muah." Ah, itu beda. Yo, awak kalau lah babini, ado lo kekasih awak, eh. Aja bini cek tu je dak elok-an. Bini tu yo, alah, telepon, "Nada, jalan lo mau pulang, ai. Bali susu bali dah, susu anak, lemo lemo je. Susu anak je. Susu lai, awak sudah bali." Baik, kau katakan doa lah. Kalau mangaji laki jam 10. Laki jam 11 kalau. Laki jam 12 kalau. Ya ampun dah. Ambo 3 jam tadi, Pak. Barangkek di Pariaman jam 5, tibo siko jam 8. 6, 7, 8. Jadi kalau ibu iyo, 15 minik lah tibo di rumah ibu di Jorong Tetangga. Kalau ambo 3 jam, kali ado urang mantan, tak indak gitu. Kalau tadi ado urang batigo, nyampe rumah ibu, sia ka bali, kan indak wali di Sumatera. Nah, maaf ibu, sabananyo ambo ndak ado pernah dijapuik-japuik tu, nyo. Cuma kebetulan tadi sopir ambo lagi ndak di rumah, lagi di Pasaman, acara kami banyak. Mako kami berbagilah jo anak jo tuangku mudo. Mako mangecek, ambo bukan ambo wali, baa caro sopir ambo dak ado. Beliau bijaksana, nyo utuslah itu kakak-kakak di siko untuak manjapuik ambo. Masuak mamak ambo nan ganteng tu, yo. Lah ampia pingsan tadi, den ndak makan. Tibo di rumah ambo ari lah 4.30, oh, jam 4. Ambo lagi bajunyo, apo itu, ambo takuik talambek, yo, ambo kan jadi makan waktu itu. Jadi, ambo lagi santai, itu, balik. Ambo bawa makan di Koto Baru tu. Lah, yo, di Papua tujuah. Itu bapak, Pak, kalau urang rumah, ndak ado pakai sayang, ini kalau istri, kalau manelpon suami tu pakai sayang, tak badoso. Kalau kekasih pakai sayang, badoso. Cubolah awak jadi istri tu jadi romantis. Halo, di ma yang bed wah? Muah. Ndak badoso, ndak badoso. Iko indak manelpon ka laki, di ma kini? Jalan aja lupo, bali susu. Susu, susu, itu lah susu. Lain lagi kaya. Iko dia bali, ado kan tahu, teh. Tu bahasa dengan istri. Jadi, sagalo istri ingin rumah tangga romantis, ingin suami awak jan bapandiang. Kok iyo, kok dia, kok dak jak tadi? Kau baru, wah. Wah, iyo, iyo. Awak jak tadi ndak terkabul kini dek, iyo. Ini resep rumah tangga. Di jan sampai Ini rasio, Bang. Jan sampai acok lu urang lain manyabuik sayang ka laki awak. Tu rasio. Ambo banyak manyabuik sayang ambo, Bang. Tapi bini ambo paliang banyak. Baru tibo rumah, nyo lah pakai sayang, kan. Nyo laki wak tu dicium kan, abah, kan. Jan tibo rumah laki wak tu ambiak kapalo tu, aduh. Iko nan lah sajak mulo lah nikah, lah jadi laki, lah jadi istri, ndak ado romantis. Ndak ado kato-kato indah manis tu takama-kama jo payah. Ado diambiak urang lua. Ndak boleh, Bapak Ibu. Awak yang berkaper, awak harus jadi sayang. Makan yang, makan lah yang, apo masalah? Yang ben makan lai. Kok indak, makan lah lai. Lambek dah makan, makan ajo lai. Lalu, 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 lalu. Mungkin rote tu laki. Cubo lah laki tu yang say, yang ben, rancak. Kok indak, lambek dah makan, lah bantuak hantu tu. Maleh caliak bini lai. Jadi supayo ndak maleh, rumusnyo ciek yo, jangan sampai acok urang lain manyabuik sayang ka suami awak. Laki-laki juga seperti itu. Jangan sampai sering orang di telepon manyabuik sayang ka istri awak. Ndak bisa nyo managah doh. Baa managah nyo nelpon? Awak karajo nyo nelpon. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, di ma, Bang? Ko di simpang. Bisa basobok kini, insyaallah. Tadanga unda laki, Bang. Tunggu sabanta, Bang, laki awak pulang. Tahu. Tak ada. Ndak bisa lai managah urang lain sayang ka bini awak, cuma banyak tu labihan awak padonyo. Jan sampai acok urang lain sayang ka istri awak, dan jan sampai sering urang manyabuik sayang ka suami anda. Selesai masalah itu. Masalah awak tadi apo ko? Nan ka dibao mati. Nan ka ditanyo dalam kubua, limo, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma akhuka. Lima pertanyaan ini belum pernah ditanyokan urang kini lai, dunsanak. Lun pernah urang manyo itu ka awak lai. Tibo di kubua itu nan ka ditanyo nanti, siapa Tuhan? Jan murah-murah jo mati, Pak. Kini nampak dek bukan urang murah-murah mati. Ado manga-manga tu lah mati. Ado manga-manga lah mati. Manga lah lamo. Kadang alun babini kan mati lah tu. Disangko bareh ka sampai patang, kironyo ujan di tangah ari. Disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun babini. Tu baa caro nyo tu, Ngku? Nah, kini kito siapkan. Yang partamo, nan ka dibao amal soleh yang ikhlas. Banyak urang baramal, ibu, apak-apak. Banyak. Banyak urang babuek musajik, Pak. Banyak urang babangun rumah Allah, Pak. Banyak urang haji dan umrah, Pak. Tapi 27%, 40% sebagiannya pencitraan. Baa kok naiak haji na, Ibu, Bu? Awak kan ka mancalon bisuak. Ka mancalon jadi, apo namo itu, Pak Wali? DPR. Kalau lah naiak haji, awak tu picayo angkau. Cek lai, ado lo sampai umrah, baa kok umrah na uda ko da, awak kan bukak galeh toko bangunan. Di kalau awak lah manggaleh, kalau lah naiak haji awak tantu pacayo lah ka awak. Tak ada yang benar, tak ada yang ikhlas, tak ada yang diterima oleh Allah. Ado yang bahayo lah, Pak. Pulang di Makkah rajin ka musajik lai. Baju putiah taruih. Baa kok ka masajik bana, Mai, kini, Mai? Eh, waden ka lah babaliak di Makkah. Kalau ndak sumbayang dek ka masajik, apo kecek urang kaliliang beko? Tujuannyo untuak nampak di urang, untuak pencitraan, dinilai urang banyak. Nah, kini urang Pasiraleh mulai ibadah karena la ilaha. Ndak ado karano dunia dah, Pak. Sabab sadang kali usahawan karano Allah, Pak, indak juo bisa. Apolagi bakarano sasuatu madukula, dek masuak pamikiran-pamikiran sasuatu. Lah, jadi kini amal yang dilaksanakan di atas dunia ini, baiak solat, baiak haji, baiak umrah, korban, sadakah, baca Quran, salawat, semua ibadah yang kita laksanakan, semuanya harus wajib lillahi ta'ala. Sumbayang lillahi ta'ala, puaso lillahi ta'ala, bazakaik lillahi ta'ala, naiak haji lillahi ta'ala, bacewek lillahi, lillahi setan tu kan. Ado lo lagu cinta karena Allah tu, kan? Lagu a namo tu, cinta karena Allah, bacewek karena Allah. Lagu setan, ah. Ndak masuak tu, Pak. Mano dengan cinta-cintaan karena Allah. Nah, jadi kalau amal saleh kito memang lah banyak, Bapak, amal saleh kito lah banyak, amai-amai ibu-ibu, maka pertikaiannya tinggal lagi level ikhlas apa tidak. Contoh, sumbayang, usalli fardhal subhi rak'ataini, ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kalau gara-gara mancari pahalo, ndak ikhlas namo itu, Pak. Baa kok barjamaah na, Pak, sumbayang? Eh, bajamaah ko kan 27 kali lipek pahalo ko. Dek karano pahalo 27, mako sumbayang ndak ikhlas. Baru sumbayang mau jadi tidak? Eh, kan supayo masuak awak ka sarugo. Maka semuanya ini tidak benar. Baik sumbayang karena pahala, baik sumbayang karena masuk surga, dua-duanya tidak ikhlas. Loh, jadi baa tu, Angku, salamo ko kami model itu sajo. Kami sumbayang memang untuak mancari pahalo salamo ko, Angku. Sehingga supayo nak masuak ka sarugo, Pak Ibu, sarugo, pahalo, itu kan janjian Tuhan. Kalau ndak nawak aro itu, janjian Tuhan tu lah pasti, Pak. Baa kalau ndak ikhlas tu, Angku, sabuik maarok pahalo. Padahal pahalo tu disiapkan Allah. Iya, sumbayang karano pahalo yang tidak ikhlas. Sumbayang karano dapek sarugo yang tidak ikhlas. Baa tu, Angku? Kalau manuruik kami di pondok pesantren, Pak, urang kalau maarok pahalo tu sumbayang, Pak, urang ndak baradaik namonyo kami pesantren. Adaik ko kan keputusannyo raso jo pareso, Pak. Awak urang Minang, Pak. Kalau awak urang baradaik, baa raso e kiro-kiro? Contoh, tuangku bacaramah. Tu ndak diataan, aia ndak diataan, teh talua, baa raso e dek awak? Ndak baa e suruh tuangku, ndak badaik awak tu. Kok ndak badaik, aia ciek, duo, tigo kan. Ha, ko diminum lo sabanta lai, Pak. Ko kan adaik, Bapak. Raso jo pareso. Ambo contohan ajo. Apo? Ajo jan bingik lo, jo. Ha, iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Mujua awak ndak sunguik, sunguik tasangkuik. masak urang siko, Bapak. Di urang kalau baradaik, punyo raso nyo pareso. Babayang, Pak, dari Pariaman sajauah tu ambo kamari, ya. Baa gasonyo, Pak. Ambo awak basadakah 2.000 surang je gati tu. Tadi kotak lah lo tempat, Pak. Kalau ado 2.000 ko diak pulang lah, ya. Sajauah ko ambo dari Pariaman tu 2.000 surang mah ka cukuik. Sabananyo ambo ndak nak diagiah sadakah ado barang, Pak. Sabab ambo lah dijapuik, lah dianta mah. Cuma nan maagiah tu kan rasa. Aku juga masih punya. Tantu lo deh, bro. Masalah aja. Tidak raso, Bapak. Dek perasaan tu kemudian kau campur, bro. Beko kalau baliak, insya Allah, diagiah lo bali rokok. Dek raso. Sabananyo ndak diagiah, Pak. Mokasih tu angko, alah dek ambo tu, kalau ndak sagan awak, yo. Iyo, kadang-kadang ado lo urang ndak mangarati. Awak lah jauah dek tu lah, kok sabungkuih, yo. Ah, tu katigo urang ado kecek panuah. Dari mana boleh? Pasal awak yang boleh bisa panuah. Tapi dia makan tu, lah jadi suruh garuah tu lah sangka. Lah, ndak ado program pitih lah, Pak. Dalam dakwah, ikhlas saja. Ndak ado masalah pitih dan bayaran. Ndak pernah. Ado urang batanyo, bara lo bayaran ka Banduang ko, ka Batam ko bara, ka Padang ko bara, Bukittinggi ko bara. Ndak ado pakai anggaran doh. Yang anggarannyo apuih antaran. Ndak bisa jadi oto mah, sopir mah, kalau dia sopir mah, jan difitnah lo, oh, Muhammad Ali diundang, sakian bayarannyo. Itu tidak ada. Demi Allah, ke mana pun kami berdakwah, Pak, ndak diagiah urang, ndak pernah sakali, Pak. Tapi kami ndak pernah maminta, ya. Iyo, cubo undang-undang baliak sudah tu. Parang dulu dah liak wali. Mangapa dia kalori dah. Awak lah payah tu, mokasih. Lah, yang ikhlas itu bagaimana? Kalau maarok sesuatu, namanya ndak ikhlas. Urang yang maarok pahalo ka Tuhan tu, Pak, urang ndak baradaik doh, Pak. Baa ndak baradaik? Cubo bayangkan, Pak. Awak mangko takana di awak solat, sia maagiah pangana, Bapak Ibu? Awak mangko bapangana, sia maagiah pangana? Ndak tajawek awak tu, weh, sia mambuek utak awak sia? Ado nan sapandai pandai mambuek utak lah? Mambuek utak, utak, utak tu udah bana. Udah lai utak. Lai, lai lah. Ah, sia mambuek utak? Ah, Tuhan mambuek, Allah. Mangko takana dek awak sumbayang dek ado utak. Yo utak, amak yo utak. Lai lah, lai utak lah. Ah, lai mambuek utak bapak ko Tuhan, mambuek utak saluruah awak ko Tuhan. Takana dek awak nak sumbayang, sia maagiah pangana? Tuhan. Sudah tu talok di awak tagak, sia maagiah kudoraik? Allah. Awak rukuak, sia marukuakan? Allah. Awak sujuik, sia mansujuikan? Allah. Awak ado, sia maadoan? Ko kaji bawa pulang, Bapak Ibu. Jan salamo ko awak jo ko cawak sarolah, eh. Awak nan tagak, awak nan rukuak, awak. Kama bajalan? Kaji lah basantiang lagi, ya. Mahasiswa tadi ni, ah, permisi, ayo tadi, ah. Jangan bolang-bolang, kan baru yang pulang. Ah, kau masuk kemudian, udah pulang ni, memang lah pulang kampung tu. Yo, dua hari ni pulang kampung ni, dia ni. Kalau kemudian, ah, kampung sekolah. Februari lah kemudian sekolah ni. Alhamdulillah. Nah, mana dia? Aku baru cek ya. Oh, lah tu lah, Bang. Eh, Bang, aku sudah lah sini, Bang. Ya, ya, pokoknya lah, kalau orang cek dua, tiga orang, awak sudah, Bang, eh. Tak ngerti, Bang, tu, Bang, pulang, Bang, ngaji, Bang, gitu kan. Lah, orang yang kalau Bapak Ibu yang menghormati, masih ada waktu kita 20 menit lagi. Allah balik, ya? Jadi, kalau Allah managakan, Allah marukuakan, Allah mansujuikan, artinyo, semua nan kito karajokan dalam sumbayang dari Allah. Tu awak mintak lo upah ka Tuhan pahalo, sungguah ndak pantas. Putuih kaji baibaraik, putuih ilmu banasaka. Awak manyubarang aia. Tahu urang siko aia? Batang aia gadang tu, bukan? Awak manyubarang batang aia je. Kironyo di aia gadang, tibo di tapi aia tu ado pemuda surang. Kama, Pak? Ambo ndak baju barang makan. Ah, naiak apak ka ateh pungguang ambo, ambo colak, ambo dukuang dakaan, ambo gendong apak. Digendong awak dek pemuda tadi tibo di subaliak. Tu tibo di subaliak, taiak akan bawa kayo, maupah dan batenggek di ateh pungguang ayuang. Ndak kurang aja awak, teman-teman. Nan maantaan awak ka sabaliak, baliau. Nan manggendong awak, baliau. Nan manunjuakan jalan, baliau. Nan mambao ka sabaliak, baliau. Tu tibo sabaliak, maupah dan batenggek di ateh pungguang. Ambo pernah di lampu merah, urang lain sajo. Kurang aja, kayak mah. Lah ado sumpahan, mamintak pitih lo ka den. Model tu lah kiro-kiro, Pak. Nan managakan awak Allah, nan marukuakan awak Allah, nan mansujuikan awak Allah, nan maadoan awak Tuhan. Diam jo awak, bahaso naik, Pak. Eh, sia manjadian awak? Maiduikan awak sia? Mamatian awak sia? Semuanya dengan Allah. Kenapa anda minta pahala ke Allah? Mako, beribadahlah, sembahyanglah, puasalah, zakatlah, hajilah, beribadahlah, semuanya lillahi rabbil. Salasai kaji ciek, itu nan ka dibawo pulang sabananyo. Ulang baliak, nan ka dibawo pulang amal yang soleh, ikhlas karano Allah. Salasai ciek. Nan kaduo lai, Pak, nan ka ditinggaan. Sia tahu nan ka ditinggaan, sia dapek beko ambo agiah hadiah. Lai lah ambo mambao pitih. Cameh lo urang ko caliak urang pitih. Kalau nan ka dibawo pulang, alah oke deh dia, Pak. Bueklah solat yang ikhlas, bueklah sumbayang yang ikhlas, bueklah haji yang ikhlas, bueklah sadakah yang ikhlas. Kini kaji awak tingga 20 minik lai, Pak, nan ka ditinggaan kaji lai. A nan ka ditinggaan dari dunia ko, Pak? Apo? Ilmu apo ditinggaan? Ndak. Ilmu ndak tinggaan, Pak. Pai awak tu. Apo, Bu? Oh, manusia mati maninggakan amal itu, ya. Harimau mati, masih salah, Bu. Lodok tu, eh. Ado jawab salah. Ah, ko jo lah mancari roti, Pak Iwan. Maka lah, silakan bali, tapi syarat jan diabihan. Kalau abih tu, ambo tingga beko lai. Ah, jan sado jan tahan makan, beko bunuah ambo. Ciek-ciek samo je, ya. Bukan sorang lah. Ah, capek-capek, jadi waktu mata menutupi. Ya, baik. Ibu-ibu, ndak usah agiah lai. Nyo banyak, agiah pun jadi tak cukup dia. Mambiak-ambiak. Kalau makan sudah sama. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik mahasiswa yang kami muliakan semuanya, para pemuka-pemuka masyarakat, yang wali, ketua, ketua kan semuanya, bapak-bapak, satu, sumando, dan para pengurus pembangunan masjid kita yang kami hormati. Kini tingga kaji ciek lai, dalam tahun baru Hijriah, siapapun yang akan berangkat kepada Allah, nan ka ditinggakan. Ndak tajawek dek awak tu, nan ka ditinggaan. Apo jo? Namo baiak. Samo jo jawab tu, ah, masih salah. Anak saleh ndak, masih salah. Anak saleh tu pai jo awak, manuruik jo awak doa. Warisan ndak ado. Salah itu lah tu. Ancak panyalahnyo kembong lai capek sudah. Lah, nan ka ditinggaan, bayo ka batunjuak Allah. Lai apo urang tinggaan? Oh, lai apo urang tinggaan? Salah. Jan manjawab lah, batua salah, yo. Yo, kalau nonton YouTube, nan kaji malam tadi, yang salah jawab tu. Ambo kaji malam tadi, Pasaman Barat dengan Bupati Amsuardi Pasaman Barat. Piu jawab sampai sana, Bapak Ibu. Nah, nan ka ditinggaan tu di suatu sana, ingek-ingek adik-adik, adik-adik bagai, nan ka ditinggaan di ateh dunia ko wajib kita tinggalkan. Dada pando, soda teso, do. Lah, baijo dah tantu pakak bana, Bang. Nan wajib ditinggaan dada pando, soda teso, do. Ndak buliah dibawo. Di tangah ado, ado. Badoso dek tadi ako buliah di sana. Baa lo ndak ka badoso awak urang, ha? Di mano gajah nan indak ratak, Pak? Di mano manusia nan indak salah? Ambo walaupun sagagah ko namo, ha? Banyak lo salah ambo tu. Apo agaklah? Ndak rancak liek foto tu. Pak, banyak eh foto, boleh satu. Pak Wali Zul Arifin kalah dari foto. Ketua pemuda, yang pemuda kalah lo. Kalah lo lah, eh. Nan duduak siko kalah. Yo mahasiswa kalah dari bawah. Yo dek foto. Foto lah dari edit dah buang bagi yang lain. Nah. Jadi, ndak ado kajian indak datang, ndak ado manusia indak punya dosa. Sini dosa, sana dosa. Semuanya orang berdosa. Ndak ado nan doso ko lah nan wajib kito tinggaan, Pak. Ndak buliah doso ko dibawo dek dunsanak. Tanyolah ka sutai-sutai wak ge bisuak. Sopo sutai tai? Ah, kaba. Yo, bo paliang sakik na timo urang manyabuik tai, yo. Yo, tai ko buliah mau tai, yo. Ah, assalamualaikum, tai. Masuk, mangkai, yo, lah. Ai, laham, yo. Tai, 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 yo. Sutai, sia nan sumbayang di dalam. Sakali oleh, tanyo ka Pak Ustaz. Doso babuek di dunia itu hal biasa. Memangnyo kita manusia, sapandai-pandai topeng malompek, namun jatuah tetap juo, Pak. Sasantiang-santiang agamo awak, sahebaik-hebaik awak, Pak, namun doso tabuek juo dek awak. Ah, doso ko lah nan ka kito tinggaan di tahun baru Hijriah ini. Beko ka ditambah doso ko, ditinggaan, jan ditambah juo lai. Baru sanak ambo ibu bapak, lai awak badoso? Oh, sanak ambo punyo doso? Tinggaan doso tu. Tapi wakatu kena. Awak mahasiswa ko ibo, ado ko takantuak yo ko, ah. Kalau awak bisa makan pacak lele, Bapak Wali, tanang, Pak Wali. Beko tibo di Pasa Bukittinggi, kito jadi pacak lele, amak jan bayia amak lah tuo. Bia kami mudo-mudo je beko ka bawah ka Pariaman lai. Kami yang tak nak baliak, kami bayia, kami lalu ka di hotel, lalu ka bawah. Oh, tuo dia, baik. Tadi kadang-kadang urang tuo di bawah, lah litak di jalan. Apa so makan waktu baru ni? Litak mah awak seru aja. Ayo makan lo. Habis dia tambah tujuah. Boleh lah, boleh. Lah, kito salasaian kaji ko, Bang. Tadi tema awak, siapkan diri untuk innalillahi wa inna ilaihi. Baruntuang lah tibo di Pak Ibu. Ibadah nan ka dibawo ikhlas lah salasai. Kini nan ka ditinggaan, Pak. Lah salasai doso nan tigo pun sanak. Buliah mati bisuak. Ndak baa mati bisuak ni, mah. Tapi doso lah, Pi. Tapi kalau ado jo doso di sanak, jan cubo mati. Mati alah mulai doso sambuah. Doso banyak, inyo nan mati dulu. Mati alah mulai tu, Pak. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak. Ah, tu mati. Mati alah mulai takuik, Pak. Mati alah mulai tu ketua. Mati anjiang. Takuik-takuik je dia, mati anjiang tu. Memang iyo, Pak. Anjiang mah ado sumbayang. Ado anjiang poso, ado mati, eh. Awak ndak sumbayang, ndak poso tu mati. Samo jo anjiang tu. Mati anak, ambo kadang heran lo model dunsanak, ah. Kadang dunsanak awak lo koto lo suku e kadang-kadang. Lalu manga-manga lah, tu lah mati. Mati. Lalu bayang lah, lalu mati. Puaso ndak mati lo. Bazakaik ndak ajan mati lo. Apo bini tasasak, inyo lah dulu babini balawan, ah, mati sudah. Nah, doso kito kaji iko. Sungguah sampurna kaji malam kini, Pak. Nan ka dibawo dan nan ka ditingga. Sakali ambo basobok jo ambo, Bapak Ibu, ambo agiah kartu mati. Silakan mati. Tapi syarat, jan mambawo doso. Bia sangenek baibadah awak sanak, bia ndak baibadah gai, tapi ndak badoso. Caliak dek awak, anak ketek jo nan lahia mati, Pak. Dek nan badoso masuak sarugo, Pak. Ibadah ndak ado, gitu, Pak. Anak ketek ma sumbayang, Pak? Kini lahia beko mati. Baa ko masuak sarugo, eh? Karano nyo alun badoso. Awak itu nan ka dipikian, Pak, ka mati abihan doso dulu. Kalau di Pasir Laweh, Bukittinggi, Kabupaten Agam ko, doso siko ambo caliak tigo niniak wali. Kalau di Pariaman tu ado nan ampek doso urang nyo. Kalau inyo tigo doso nyo. Tapi kalau ditambah, jadi ampek. Lah, kita bahas. Nan partamo, doso tubuah. Lai dunsanak ambo batubuah? Sadolah jadi awak babadan? Salasai doso nan tigo ko, nyak kito ka Pariaman inyak. Nah, banyak-banyak nak kaji. Tigo ko sege kaji ko, Pak. Ah, kaji Muhammad Arif TDS. Ingin mancaliak siannyo ko, buka itu Muhammad Arif TDS. Itu YouTube resmi dari ambo bana. Jadi, siapo yang menonton YouTube Muhammad Arif, berarti dia menyumbangkan dana kuotanya untuk pembangunan pondok pesantren Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif di Pasaman Barat. Ambo lagi mambangun pondok pesantren Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif di Pasaman Barat, Kinali. Kalau ado mahasiswa urang Pasaman Barat nanti, ah, kecek lah, tahu nyo tu jo Kinali. Di Pasar Kinali tu, Pak Wali, ambo bali tanah 1 hektar lebih kurang, ambo bangun. Ambo niatkan seluruh dana YouTube, kamarin lah manarimo 10 juta, Bapak Ibu, ambo balian ka basi. Bisuak bulan katigo, kalau dapek 10 juta lai, jan YouTube-YouTube lain tonton lai, YouTube Muhammad Arif TDS tonton, menonton sambil beribadah. Pandai ko Muhammad. Tulisan Muhammad tak M A D, Muhammad tak M, A R I E F, sara M cuma pakai T B S. Ah, sama semua video sampai. Termasuk video malam ini, insya Allah besok atau lusa, alah selesai kalau jadi dia akan keluar langsung, baik. Akan nampak Miak Wali lah, insya Allah. Miak Wali lah gagah lah. Ini tak gagah lah, kini dulu gagah bana. Ini foto salah gagah. Ambo lagi di pati gitu lah. Dah, Miak Wali tak jadi pati dah. Minimal Miak Wali jadi anggota DPR lah. Sanagari awak ko jo mamiliah awak Wali, alah jadi. Ndak paralu minta solo kan lain tu. Pisarek tu, jan bulihan calon tu lain masuak lain. Sia nan uang, jan mamasuakkan lagi den. Masyarakat den suaro tok den surang ajo, eh. Tu caro manang itu. Eh, yo, kawan jo, siapa, Rizal, oh, anggota DPR, Agam. Lah, ayo baliak, di Kesultanan kaji ko, kaji ko, tigo kini Bapak Ibu. Bah, kita lo lagi kan tigo doso yo. Lai kalau lewat satangah jandai. Ndak, Bu. 12 minik kau tu, dah pas sajam. 12 minik lagi, kita bagi 4 minik ciek-ciek doso. Nan partamo tadi doso tubuah. Nama doso tubuah tadi? Ba, siak dan siak. Ba. Nan dikatokan basiak, tahu lai bakarajoan. Sumbayang basubuah tu batagak. Puaso, subuah, bazakat, subuah, naiak haji, basubuah, bacewek, basalingkuah, bakunciang. Ah, kalau batua, ha. Lawan lai tahu dah bangko, masuak bakunciang ko ditagah. "Wala yagtab ba'dukum ala ba'din." Jangan kamu sabuik-sabuik aib urang lain kapado kawan. Tahu aja, Pak, tapi nan paliang lasuah tu bagunjiang, Pak. Takana di den, laki sanu tu iyo lah pulang baliak. Iyo lah tahu kau. Lah pulang lah mananduang lo di den. Iyo. Ya Allah. Tu lah tahu nak mambaco koran cantiak. Lamak, bialah talambek gaya makan asal dapek bagunjiang. Hati-hati sama ibu-ibu, ko pakar gunjiang terbesar di dunia ko, tatai nan ka bawah kan. Urang paliang banyak gosip jo gunjiang tu urang Minang ko lah. Ndak cayo lah beko, tu lua awak gunjiang mah. Takana dek den ndak? Takana dek den. Muhammad Arif tu sagagah tu alah babini dak tu. Eh, alah babini tu. Ancak lah tu. Tadi ambo bawa, tadi lah jangan yo. Besok tengok dak ado, baca ko mambawa. Baralo rumah tu ciek baru, dia capek awak. Rumah tu ciek baru dia bawa. Mak, kalau rumah mak. Ciek lo je. Alah tuo lah tu ciek lo rumah je. Samo lah rumah je. Ah, jadi kuncian ditagah. Awak tahu, minta awak karajoan bagi anda pasti. Jumat laki-laki wajib. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Wahai sagalo urang laki-laki nan ado di Pasir Laweh, wajib Jumaik bilo batangah azan, urang azan wajib sagalo karajo ditinggal. Lah azan urang, "Hayya 'alas shalah, Hanyo bako ai. Pambalasah lah. Ado. Lamak bako ambo, ambo pandai bako. Ambo wakatu ujian di Madrasah Aliyah Negeri, ambo di Maninjau lo, Pak. Ambo MAN Maninjau, Koto Kaciak, Tawek Hulu. Sudah tu ambo kuliah di Padang 2 ari. Ambo bali formulir wakatu tu di Padang tu tahun 98, 99, ambo masuak kuliah. Ambo tamaik 2008 itu, 98 ambo tamaik, pas waktu turun, ambo turun lo, tamaik tu sudah. Bali formulir 50 ribu, bali di masih tu jo IAIN Padang ya. Ah, kini ambo masuak bisuak baranti, Pak, ya, Pak. Samalam je ambo kuliah langsuang dapek gelar dek ambo S3, Pak. Dah tu dicampur dek mamak ini, campur dek ini lai. Ah, ujian Ebtanas tu dia, ambo bakoa dia. Satores ketek, Pak. Kecek Pak Kapalo Sekolah, ambo kan juara satu. Kecek Kapalo Sekolah, ah, dipikia nah paniano, jan ka luluih sado aja mah aja. Kami tu sabalun ujian lah dijamin luluih sado lah, eh. Ado kawan ambo namonyo Untung Hamidi, Pak. Dibali ka takoa, bakoa bali je. Ni bakoa bali. Bagus bakoa. Awak kan jadi luluih, capak aja mah je. Mangapa paniano malam, Pak, kelas gua bakoa, di Maninjau tu dingin. Lama, Pak. Lah jam 2 bakoa lah. Lama bakoa. Lai tahu awak niko jamaah wajib bakoa di tangga, tapi baa kok lasuah tu bakoa pado sumbayang, pado ka masajik, pado sumbayang, lasuah nyo bakareh koa. Ini musibah besar. Anda muna, anda fasik. Fasik namo doso, Bapak. Awak lai tahu masalah tangga, tapi awak tingga. Kecuali ndak tahu. Baa ndak sumbayang ndak ada. Ambo ndak tahu doh sumbayang tu mangati, eh. Anda baa lo tu doh. Lah jaleh lo awak urang kapie. Yo masa awak urang silau, eh, ndak pandai, ndak tahu sumbayang. Urang a namo itu? Urang ndak tilo. Bantuak eh, bantuak urang tu je mah. Sabananyo paja ado urang lain lai. Aneh mah sudah ado, Pak. Sayo leh tu urang azan, macam tu leh. Bakoa, bakoa, tetapi ampek lah. Nah, begitu tadi, eh. Baa caro tadi, biaso. Yo, biaso. Kau maksud tadi ampek nak, baa caro bayia kau biaso. Nah, biaso dia tu urang maksud. Baa dia, baa, baa. Nan kalah lo iye. Ah, kan yo cowok baitu dah. Sia baiye nan kalah, baiye nan manang? Nan kalah kan yo dak ado otak awak tu. Lah jaleh paja kalah. Pasuruah baiye ka ma kapalo awak. Awak urang Minang ko perasaan, adaik awak tu raso jo pareso. Abah jan kalah suruah baiye, kan ado. Kama baiye kapalo awak tu lah jaleh paja kalah. Suruah lo baiye. Tibo rumah. Baa lai urang pulang. Lambek ni kau, baik kau dah kalah. Urang baiye kan tepal, tepal. Jadi, babuek main itu mangko haram. Lah jaleh nyo lah kalah. Tu disuruah baiye kan ndak ado adaik awak. Tapi kok awak manang, awak adoh lah. Bakonyo baiye nyo manang, dek manang, bakonyo kan biaso. Kok jaleh paja lah kalah. Lah jatuah di tempok lo dek pangkua, dek jenjang. Lah, ini ingek-ingek apak-apak. Baiye Jumat, salat maghrib samalam. Ibu, bagunjiang. Ibu ko salamaik, kalau baranti bagunjiang, ibu salamaik. Ibu bagunjiang, abih mampagunjiang laki urang, ah, laki digunjiang lai. Dek suami den payah lah. Kan galak eh. Galak eh, galak eh. Tahu eh. Tapi laki suami urang dipagunjiang tu, ah, suami urang lai. Payah. Baa payah eh suami ni? Ndak talok cialah je lai. Alamak. Ndak talok cialah. Alah, malam pulang laki tu baru tangan tu malam. Abang rezeki ada saya. Aja lambek nak mati aja. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah, minal khataya. Salasai, Cik. Wah, wakatu lah, Cik. ya. Kaji tigo, ya. Ciek sudah ado. Tambah ciek lai. Nan kaduo, doso hati. Lai dunsanak ambo punyo hati? Eh, lai wak bahati? Namo doso hati, mim dapan mo, nun di tangah, ba ya bawah piak, mona. Nan dikecekan munapiak ko, Pak, iyo di muncuang indak. Munapiak paja ko, Pak. Wakatu mancalek, mancalon, sagalo ka dijanjiannyo. Ko jambatan ka dipelokan, ko jalan ka dipagadang. Sadolah ai disabuik, nan katuju di nagari awak je. Alah jadi anggota DPR, ndak bacibuak ka main dah. Ako ditembak dek patuih dek anu. Ambo parati-paratian, Pak, 80 persen anggota DPR awak model itu. Kalau nyo ka sadolah ai, a nan butuh di Pasir Lelo. Sabuik e tu. Ko jalan ketek, ko kito pagadang. Ko jambatan rusak, kito buek. Ko irigasi, ko kito anuan. Kecek muncuang pipia takulai tu. Alah duduak, eh. Manga ka mambuek. Basuo je indak je dia mandi mana. Ah, sudah ko pajanjian jadi piliah je tu. Dek mati lah, eh. Ah, munafik. Dimuncuang iyo. Manis di bibir, manis di bibir. Itu lagu tu. Dimuncuang tu yo mano, dak dapek dibaco, Pak. Lalok ade, tak kalok ade, ade. Kau sebut jo awak, nakan, eh, nakan ambo ni, sasanang je nakan. Yo mano lunak gigi pado talingo, eh. Iyo, bukan nakan lagi awak. Kironyo di balakang awak, awak sudah buruak-buruak ajo. Sado aib awak dibaco, eh. Hati-hati dengan urang munafik, Bapak Ibu. Kapindiang di baliak dindiang, kapasan di baliak papan, manuhuak kawan sairiang, mangguntiang di dalam. Bahayo urang, Bapak. Iyo di muncuang indak. Itulah urang munafik. Ayatul munafiqina salasun. Tando munafik ko tigo, Pak. Mangecek duto, bajanji bohong, mangecek duto, dipicayo kianat. Nabi masuak Pak, labiah takuiklah anda kapado urang munafik daripado ka urang kafir. Urang kafir jaleh level kafir mah. Urang kafir tu ya, jaleh kito indak. Tapi kalau urang munafik, musang e babulu ayam, Pak. Nyo musang, tapi bulu e bulu ayam. Kecek awak ko kawan, kiro inyo ka mamakan awak, saudara. Hati-hati dengan urang munafik ni. Banyak siapapun anda, dunsanak, kalau munafik, jago jarak. Kalau baradiak sanak ibu yo. Di muko awak yo bana manih, di balakang bini awak dikijau, eh. Ah. Paja ko dikacung je suaro. Di baliak kacung mancing. Cewek ko manga-manga aja, cowok mama kiro caliak bini awak, eh. Ko paja ko ditembak mati awak. Dah udah didian. Kalau dia mahasiswa nanti, kalau ado bini awak, dia jadi orang bunuh taruih itu. Iyo, bini tu harga mati tu, Pak. Samo jo NKRI, Pak. Bini awak diminta nomor HP, tak nomor HP bini yang lain. Habis ko bini awak teh, "Halo, assalamualaikum. Rumah suami janda." Ya, alhamdulillah. Ah, bini awak ko lah balai, mana yo, kecek, eh? Tubuah ya. Munafik, nyo kawan awak, kiro awak diguntiang, eh, kiro awak ditusuak, eh, di balakang, Pak. Hati-hati dengan urang munafik, Bapak Ibu. Terjadinya permasalahan besar. Baa mangko negara model ini ko? Munafik banyak di ateh tu, Pak. Yalah, Kapolri wak kapia ni, Pak. Urang-urang kapia banyak bakuku di Indonesia ni, Pak. Ah, pangaleh. Tie lah, mati lah bajalan. Awak di Padang, di Sumatera Barat, lai, kalau gubernur awak lai Buya. Buya tu urang kuaik di agama. Bupati wak HWR, urang punyo fakultas, urang dosen, urang hebat, bupati awak. Nyo main wali nagari, ah, gagah. Ndak nak hebat, tapi gagah. Adih tu. Awak yo bangga, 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 ya, wali kan awak sabuik di Mesir. Apa tak jangan tu, nagari ko, ceko wali tapi labuah. Kiro lah limbo gitu. Mana siko nagari dibuek, sajo Allah. Tapi luar biasa, jauh. Panuah lah sampai kateh, adiak-adiak di lua panuah. Luar biasa. Memang hebat urang sini. Walaupun kito nagari awak jauah di pedalaman, rata, tapi semangat meramikan masjidnyo tinggi, Pak. Terima kasih, ya, terima kasih para pemuka. Adiak-adiak KKN juga terima kasih, ya, kita. Lah, jadi, doso nan kaduo, Pak, wajib kito tinggalkan. panjang, tu mah pendek je lah. Siriak tu raso ado nan bakuaso lain dari Allah. Baru sajo sakik baru dah, alah, ado dikanai urang. Baa raso mandaluik di ubun-ubun, mambaleh ka kaki, malatuih di pusek. Ampun, panyakiknyo. Wahai urang, laki nan dikacuan urang kakinyo. Nyo ambiak asli, sangko nyo, nyo mandaluik, abih pusek malatuih. Kama malatuih. Ha, pai baubek ka Malalak. Yo, biak imau. Tahan dibaco dek badan. Salah baco. Limau dek layang. Dalam e doi. Tantu makuang limau tu. Manggiliang tu kutu. Ha. Baik. Baa yo, dukun. Ko yo ditolong urang. Ah, ado galak. Ado galak warga Bali. Ah, layang sakali. Layang sakali lai, mambanam. Wah, malawan. Banyak, banyak kon. Ko malawan, agak barek, nah. Sia urang ini, ah? Ah, ambo ndak manyabuik doh, cuma ciri-ciri aja lah manyabuik ni. Baa ciri-ciri eh? Urang eh ndak lauah jauah bana lenggang dari katiak ko doh. Awak baru sanak ka deso lewat. Iyo, lenggang dari katiak, ndak jauah bana. Baa ciri-ciri eh, dukun? Ciri-ciri urang eh tinggi-tinggi kuniang ko. Takana nan tinggi kuniang tu minantu surang rumah. Lansuang cegak panyakik. Manggategak pulang. Assalamualaikum, salam. Bagindo. Aduh, Bagindo. Bagindo. Ah, kaba, Mak? Tarangak takana di ambo. Baa kok ambo nan Bagindo karajoan? Tarangak. Kana mak nan karajo, mak lah tuo, jadi diri lai teh. Anda sirik, ndak jua bali taraso kanai dianiayo urang, sakik ndak cegak-cegak taraso kanai tasapo, pantang antu, pantang setan. Tingga lah itu lai, Pak, ndak ado kaji wak itu lai, Pak. Itu zaman dulu tu, karajo dukun tu. Mambuek pantang lah, mambuek, oh, dikajuan urang lah. Ado karajo, mo doa, eh. Hom, hom, doa karena pandang, pandang mari pahit si pahit tulah, tibo di tanah, tanah lambang. Kok takuik tanah ka lambang, tibo ka di batang tubuah, sianu lah ka lambang, itu doa, eh. Hom, makan. Itu lo lewat deh, Pak. Lo lewat itu. Takuik tanah ka lambang, tibo ka di batang tubuah, sianu ka lambang, kok takuik aia ka guntang kariang, tibo ka di adalah sianu ka guntang kariang. Itu doa, eh. Hom. Kalau lai batuhan awak dah, ndak lo talok dek setan tu. Setan tu mancaliak urang batuhan paliang takuik, Pak. Tapi kalau awak lah ndak sumbayang, awak lah ndak puaso, awak lah ndak mangaji, ayolah tu dek setan makan ado lah tu, Pak. Lah, tigo doso, Pak. Doso tubuah, doso hati, doso nyawa. Lah salasai katigo-tigo baco. Tingga nunggu, baa caro maabihan, eh? Ah, caro maabihan ko, Pak Wali, taun katigo kito bahas, Pak Wali. Sabab ari lah takantuak urang ko, Pak, Pak. Ko mato sabalah tingga, eh. Kalau takantuak, mana? Kalau lo ambo lah takantuak tu. Lah, kaji nan kalimo pulang, nan partamo sakali, amal yang soleh untuak limo akhirat. Nan kalitinggakan, doso tubuah, doso nyawa, doso hati. Katigo-tigo doso e, alah mambahas saketek-saketek. Cuma tingga baa caro maninggaan tu. Caro maninggaan tu panjang stasiun di Pariaman, tarantang kali ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baru mulai kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Manga di jorong siko kali, jorong lain buek lo lah sadang kali. Nanti lo jorong siko awak, manga jorong siko tujuah. Asa lapan, lapan lo sajo tu kali. Yang sajo siko jo, sajo lo ko belum tajaban jalan. Kan lo mamadiah tiga awak. Lah payah dia, dia undang, ko nanti ko bisa dia awak. Buek lo ngaji jalan, sarami, rami baru boleh kali. Yang siko ni kali, nanti yang jorong lain kali, siko-siko ni buek cara. Dulu sajo lain, sajo lain kan ado rancak mereka kali, ah. Siko ciek ni buek, itu jorong lain, bah. Baru sanak dia bawa ka jorong lain. Baru jorong ciek lain dia bawa lain, kan? Masalah dia boleh tu. Masalah pitih kan indak pikian. Masalah manjapuik tuanku tu jadi dipikian, eh. Jadi dipikian ndak diagiah, ndak ado kalau awak ndak sadar. mari kito bayar utang. Salasai dikira. Nan kaduo, Bapak Ibu, mari kito siapkan amal yang ikhlas untuk pulang kapado Allah. Dan yang terakhir, ambiak sagalo doso. Baa ambiak sagalo doso, Tuanku? Insya Allah di kesempatan lain akan kito bahas apo bana ubek pasiak, apo bana ubek siriah, apo bana ubek munapiak. Mudah-mudahan barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah, salamat kito semuanya di dunia, salamat kito sampai akhirat. Kito tutup dengan Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Semuanya, wala ilaha Allahu Akbar, subhanallah. Wala ilaha illallah. Allahu Akbar. Tantang dari tasingguang ka turun, ambo sanak kamanakan urang di siko. Minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo tali basamo awak sadonyo.